Mi caro amico, che farta sauton tutto mundo mi caro amico, bonan nocton mi caro amico. Nun mi hafas la kun mi caro amico ya no está harina. Lilo jazz en mina chejo. La urbo estas chejo, que pongo bonache mi caro amico. Gi estas dentro en la universidad Win Raniri mi caro amico. La ciudad estas la Islamon lernayo mi caro amico. Kun dia Cristo. Sed nun dia amico tre ŝatas kaj tre bezonas lernas la anglan lingvon. Imagu mi amico. Multa da popolo ĉi tie, multa da popolo nun ili ne volas lernas la anglan lingvon. Ankaŭ ne volas lernas la araba lingvon, mi amico. Estas multa da popolo ĉi tie ne bezonas. Mi ne komprenas kaj mi ne scias kial. Kial la multa da studentoj, amikoj kaj aplikinoj, viro kaj virinoj ne amas kaj ne ŝatas lernas la multan lingvon la tuta mondo. Sed mi estas malsana. Mi ne povas la invidi multa da popolo apeno ĉi tie la kafeo alekupi. Mi ne povas, mia kara amiko, sed mi ĝusta havas la promocion mia angla lingvo. Sed Arinal estas tre pli intelligenta, mi kara amiko, estas ĝi tre pli ŝatas lernas la anglan lingvon, mi kara amiko. Ne forgesas, mi kara amiko, vi devas lernas la anglan lingvon. Sed tre pli importante la lingvo en la mundo, mi kara amiko. Por ejemplo, vi devas vojaĝas la Usono, vi volas vojaĝas la Ruso, vi volas vojaĝas la Turko, vi volas vojaĝas la Araba, mi kara amiko. Tre importante vi povas parolas la anglan lingvon. Do ne forgesas, mi amiko. Arinal estas tre bona filo kaj larĝa filo. Dankon por vidi mia filmo. Ne forgesu subskribos kaj ŝatas mian kanalon. Ĝis la revido. Yan mula.